Of ya, gene şekerim bitmiş. Ay, bir tane bile mi yok acaba içinde? Hadi çevirelim bakalım. Ay, olamaz ya, bir tane bile kalmamış. Kardeşim Maşa'nın şekerleri var. O hepsini bitirmemişti. Ay, ben de birazcığını ayırsaydım buraya. Of, istemiyorum seni boş kutu. Hadi git sen şimdi. Maşa şekerini nereye sakladı acaba? Bakalım bu çekmecede mi? Buraya koymamış. Masanın arkasında mı? Hayır, burada da yok. Yoksa sandığın içine mi sakladın? Sen her şeyini bu sandığın içine saklıyorsun. Olamaz ya, sandığın içinde de yok. Nereye koydu ki bu Maşa şekerlerini? Kardeşim, ne yapıyorsun burada? Maşa, hiç, öyle etrafa bakıyordum. Oynamak için oyuncak arıyordum. Maşa, bak sana ne diyeceğim. Hani bizim akşam aldığımız şekerler vardı ya. Ben onu bitirdim. Kutusuyla oyun oynayacağım. Hadi sen de şeker kutunu getir de birlikte oynayalım. Ya Pışık, neden getiriyormuşum? Sen bana şaka yapıyorsun. Şekerlerimi getireceğim, onları yiyeceksin, öyle değil mi? Hiç de bile sana şekerleri vermeyeceğim. Ben sana akşam demiştim. Birazını da sabaha bırak diye, ama sen beni dinlemedin bile. Of ya Maşa, biz kardeş değil miyiz? Neden paylaşmıyorsun? Paylaşmayacağım işte. Sen de mavi kutudaki şekerlerini benimle paylaşmamıştın. Ben de şimdi seninle paylaşmıyorum. Onların yerini de sana hiç söylemeyeceğim. Ay söyleme, sen söyleme, ben bulurum. Pışık bulurmuş, işte bulamazsın. Bir kere o tarafa koymadım ki, ben bu tarafa saklamıştım. Ya demek o tarafa sakladın, her yerini söyledin bile. Gidip alacağım. Maşa, böyle yapıyorsun. Hayır, alamazsın, onlar benim. İşte buldum, buradaymış. Alacağım işte, hop. Hem de mavisinden geldi. Bir tane daha alacağım. Hop. Şimdi de beyaz. Ay, Maşa gelmeden bunlardan almalıyım. Gelirse bana vermeyecek, biliyorum. Hop. Hadi bakalım. Yeşil. Mavi. Bu mormuş. Mavi değil. Görürsün sen Maşa. Bu pembe. Yeşil. Ne kadar da lezzetliymiş. Çok güzel. Şöyle turuncu. Beyaz da gelmiş. Maşa, bulmuşsun gene şekerimi. Ay, inanmıyorum sana Maşa. Üstelik hepsini de yemişsin. Hayır, hepsini yemedim bir kere. Kutunun içinde daha var. İstersen bu kolu çevir de görürsün. Al bakalım, çevir. Hiç de bile bak, hiçbiri gözükmüyor. Hepsini yemişsin. Hop Maşa, çevir diyorum, bak. Gördün mü? Burada sana pembe geldi. Bak, arkasından hemen yeşil geldi. Tamam işte, başka da yok. Bu kutunun içi şeker doluydu. Hepsini bitirmişsin. Seni ablama söyleyeceğim Maşa, görürsün. Söylersen söyle, ablam bana bir şey demez ki. Canım çekti, yedim derim, ne olacak yani? Ama kendi şekerlerin hepsini bitirmiştin. Abla. Ay, söylersen söyle, hiçbir şey yapmaz ki ablam bana. Abla. Efendim Maşacığım, ne oldu kızlar? Gene kavga mı ediyorsunuz yoksa? Evet abla, Maşa benim bütün şekerlerimi yedi. Maşa, ama ben ikinize de almıştım bu şeker makinesinden. Neden kardeşinin şekerlerini de yiyorsun? Ama benim şekerlerim akşamdan bitmişti. Bir kere benim şeker makinemin içindeki şekerler azdı. Maşa'nınki daha çoktu. Hayır ablacığım, sana şaka yapıyor. Çok değildi. O hepsini akşam bitirdi. Ben de birazını yedim, birazını sabah için ayırmıştım. Ama benim şekerlerimi de bitirmiş. Of, tamam kızlar, tamam. Siz bu kadarcık küçücük şeker makinesiyle oynayamıyorsunuz, anlaşıldı. Ay, kavga etmeyin, tamam. Size tekrar yenisinden alırım. Yaşasın. Bana 2 tane al ama. Birini akşam yiyeceğim, birini sabah. Bana da 2 tane al o zaman. Ben de 2 tane istiyorum. Ay, ben parka gidiyorum Maşa. Of, ben de gideceğim işte parka. Of kızlar. Of, ne yapacağım ben bu kızlarla? 2 tane şeker makinesi aldım ama ikisini de bitirmişler. Of, bu küçük şeker makineleri kızların işine yaramıyor. En iyisi gidip kızlara güzel bir hediye almak. Of, parkta da hiçbir çocuk kalmamış. Ne güzel toy boxlar, onlara hediye edecektim. Ben artık toy boxla oynama yaşını çoktan geçtim. Neyse, onları şöyle salıncağın içine koyalım da. Şanslı çocuklar kimmiş? Gelip alırlar buradan.
Hadi bakalım toy boxlar, kendinize iyi bakın. Nay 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 nay. Bunlar da ne böyle? Ay ne oldu kardeşim? Toy box mu onlar? Evet toy box. Ama kim koydu ki bunları buraya? Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu diyorum. Hey, bu toy boxlar kiminse alsın buradan. Ben burada sallanmaya geldim. Maşa kardeşim, galiba etrafta hiç kimse yok. İyi de bunları neden burada bırakmışlar ki? Bilmiyorum ki. Belki de küçük cadı bize hediye yapmıştır. Sürpriz yapmak istemiştir. Bizim olabilir. Doğru söylüyorsun. Küçük cadının hediyesi olabilir bunlar. Hadi gel açalım mı, ne dersin? Kırmızı benim olacak. Bu sefer ilk önce ben seçtim. İyi tamam. Yeşil de benim olur o zaman. Ay, ben merak ettim. Acaba küçük cadı bizim için ne hediye almış? Çocuklar. Ay, sen de kimsin? Ay, sen de kimsin böyle? Çocuklar, benden korkmanıza gerek yok. Ben iyi kalpli bir amcayım. Çocuklara hediye getiriyorum. Böyle parka gidip bırakıyorum. Sonra çocuklar gelince, onları görünce çok seviniyorlar. Ben de çocuklar sevindiği için çok mutlu oluyorum. Bugünkü şanslı çocuklar da sizlersiniz. Bu toy box'ları ben bırakmıştım. Şanslı çocuklarla tanışmak için geldim. Öyle mi? Ben Maşa. Ben de Maşa. Teşekkür ederiz amca. İyi kalpli amca. Evet çocuklar. Hadi bakalım. Açınca oyuncaklarınızı da güzel güzel oynayın, tamam mı? Amca, sen neden çocuklara oyuncak dağıtıyorsun? Çünkü benim de sizin gibi küçük çocuklarım vardı. Şimdi onlar çok uzaktalar. Ben de onları özlediğim zaman parktaki çocuklara hediyeler veriyorum. Çocuklar mutlu olunca ben de mutlu oluyorum. O yüzden getirdim. Hadi bakalım çocuklar, beni daha fazla lafa tutmayın. Daha gidip marketten alışveriş yapacağım. Yarınki çocuklar için neler alacağım, onlara bakacağım. Görüşürüz. Görüşürüz iyi kalpli amca. Duydun mu Maşa? Bu amcanın çocukları da varmış da çok uzaklardaymış. Evet duydum. O zaman hadi açalım oyuncaklarımızı. Zaten bizimmiş. Baksana, bugünkü şanslı çocuklar biziz. Ay evet açalım. Bakalım bu toy box'tan ne çıkacakmış bize. Ay gerçekten de bugün çok şanslıyız. Bak Maşa, bana çok güzel bir sakız daha var. Ben sakızı çok seviyorum. Şimdi de bunun içinden çıkacak oyuncağı merak ediyorum. Hemen bakıyorum. Çok güzel. Gördün mü Maşa? Bana harika bir anahtarlık çıktı. Buraya da anahtarlarımı takacağım. İyi oldu bu anahtarlık. Artık ablamın aldığı şekerlerimi sandığa koyacağım. Sonra da bu anahtarlığa takacağım. Anahtarlıkta sandığımı da kilitleyeceğim. Mis gibi. Sen de bundan sonra şekerlerimi alamayacaksın. Tamam almam zaten. Ben de her gün bu parka gelirim. Baksana, iyi kalpli amca bize çok güzel oyuncaklar verdi. Ben de onun oyuncaklarını oynarım. Ben de onlardan sana vermem. Ne olmuş yani? O amca her gün buraya bırakmayacakmış ki. Farklı parklara götürecek. Olsun, ben de giderim farklı parklara. Bak, senin sakızının aynısından bana da çıktı bir kere. Belki de o anahtarların aynısından bana da çıkacak. Nereden biliyorsun ki? Aç da görelim o zaman. Bu da ne böyle? Küçücük bir oyuncak timsahçık. Bak. Hoppa. Böyle ağzını açıyor. Hoppa. Maşa, o anahtarlığı bana vermezsen sen bu oyuncak timsahımla seni kovalarım. Hayır ya Maşa, neden kovalıyormuşsun bir kere? Hiç de bile korkmuyorum. O bir plastik oyuncak. Biliyorum zaten oyuncak olduğunu, akıllım. Benim oyuncağım daha güzel. Hiç de bile benimki daha güzel. Bak. Yap bozlu. Bununla çok güzel oyunlar oynanıyor. Bak, gördün mü? Burayı böyle çıkarıyorsun. Bu fazla. Sonra böyle aşağı indiriyorsun. Sonra yana çekiyorsun. Bak, gördün mü, bozdum. Ama yapabilirim. Böyle. Sonra bunu da buraya getiriyoruz. Bunu da yukarıya çıkıyoruz. İşte oldu. Ben bu oyuncağı çok sevdim. Ben bununla gidip evde oynayacağım. Şu sakızımı da alayım. Şöyle onu da elimde tutabilirim. Ne kadar da çok oyuncağım oldu. Lay. Of, gidersen git, ben birazcık daha oynayacağım. Hiç bu kaydıraktan kaymadık. Hop. Hadi gel timsahçık. Seni de kaydıralım. Kay bakalım. Hoppa. Ben de geliyorum.
Gel seni birazcık da şuradaki salıncakta sallayayım. Bu salıncak çok güzel. Ay, şu sakızımı da koyacağım. Sakızımla birlikte timsahım salıncakta sallansın. Nay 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 nay. Ay, çok güzel öyle değil mi? Çok eğlenceli. Ben bu konuda o salıncağı çok seviyorum. Nay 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 nay. Ay, birazcık yoruldum. Hadi biz de gidelim mi artık? İyi, tamam hadi gidelim. Gel bakalım timsahcık, gel bakalım sakızcık. Lay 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 lay. Aa Maşacığım, bunlar da ne böyle? Ablacığım, kardeşimle parkta oynuyorduk ya. Oraya bir tane çok iyi kalpli amca geldi. Bize 2 tane toy box verdi. Ne? Siz tanımadığınız insanlardan yiyecekler mi alıyorsunuz Maşa? Hayır ablacığım, öyle değil. Bu amcanın çok uzaklarda çocukları varmış. Amca da her gün parka 2 tane oyuncak bırakıyormuş. İlk gelen çocuklar oyuncağı alıp oynuyorlar. Bugün de parka ilk biz gittiğimiz için oyuncaklar bizim oldu. Amca bize öyle anlattı. Biz de ona teşekkür ettik ve gitti. Ama Maşa, bu yaptığınız şey hiç de doğru bir şey değil. O amca iyi kalpli olmayabilirdi. Size zarar verebilirdi. Ay ne olmuş bana da anlatın bakayım. Biliyor musun kardeşim, bu amca iyi birisi olmayabilirmiş. Ablam bana onu söylüyordu. Hiç de bile o çok iyi birisiydi. Onun çocukları varmış da özlediği için oyuncaklar dağıtıyormuş bir kere. Olabilir kızlar, ama bunu bir daha yapmanızı istemiyorum. Yoksa sizi parka gitmeme cezası veririm, haberiniz olsun. Ay tamam ablacığım, özür dileriz. Ama biz öyle olacağını bilmiyorduk. Çok iyi birisiydi, o yüzden aldık. Evet ablacığım, bundan sonra söz veriyoruz. Tanımadığımız hiç kimseden oyuncak, şeker, çikolata, yiyecek hiçbir şey almayacağız. Aferin size kızlar. Bunu duyduğuma gerçekten çok sevindim. Hadi bakalım, artık güzelce ellerinizi yıkayın, sofraya geçin. Akşam yemeği saati geldi bile. Ben de hemen gidip meyve sularınızı koyayım. Akşam yemeği yaşasın. Oyuncaklarıma sakın dokunma Maşa. Onlar burada dursun. Ay dur, şöyle sandığımın yanına koyayım da. Sen gene alırsın, biliyorum. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum hemen. Birinci ben yıkayacağım. Yuppi. Ay gidersen git. Ay şu oyuncak nasıldı ki, birazcık oynayayım şununla. İşte böyle buraya çekiyorum. Bunu buraya çekiyorum. Bunu buraya çekiyorum. Bunu buraya, bunu buraya. Ay yeter ya. Onu oraya, o oraya, bu buraya. Hiç de eğlenceli değilmiş. Ay ben de ellerimi yıkayayım da. Karnım çok acıktı. Gidip güzel yemeğimi yiyeyim diye meyve sularımı içeyim. Yuppi! Ben geliyorum. Maşa, çekil oradan.